Jiath ɛmɛ, dɔ̱ jiath ɛmɛ, di yɛ guic, ɛ mi cɔal i̱ kuec, kuec. So mi ci wä guɔ̱mɛ di dee ti nɛn, min ben nɛn, nɛn. This one. Yeah. Nɛmɛ cikɛ nɛmɛ kɛn dee kɛ ti dee kuec mɛ, cuɔmɛ kɛn nɛn ga. Mi wee buɔ̱ny. Hey, come on. Mi di̱t. Thank you. O cua jiath cua yɛ pär wec. Ɛn mi ci nɛn ŋäcni yɛ mi̱eth ɛn. Kɛn kuac thar ɔ. Hey, jɛn bä kuac ni kɛn thɔl kɛ whatever. Thank you, man. Stop mentioning. Nɛmɛ cɔal kamel. Loŋ. La dia wajɛ. La dia ti yɛ ti. Kä jɛn bɔ. La dia lim ɛ lim bɔ. So nɛmɛ cɔalɛ kamel. Jiath mi gɔaa loŋ. Ala jɛn, ɛ vitamin C. Nɛy rɛ kɔn tin ku dee jiɛn ku kɛ duec tëëk mi cɔal i̱ juice ni. Kɛn ni bi raar. But cäŋ wä Nuäär wä kɛ cop. Ɛn jiath ɛmɛni. Bɛ tekɛ ŋa̱tdɛ. Bɛ tekɛ juice dɛ kä ruadɛ. Okay? Ɛ nyɔk. Ɛn jiath ɛ cɔal i̱ kuec ɛn cä nyuɔth yɛ mɛndan. Puɔ̱nydɛ bä. Ba lɛn bä lo ba a lo jɛn bia bɛ kulɛ cikɛ chocolate. Cirɛ kɛ rɛy nhial nɔ. Look, cirɛ kɛ rɛy nhial. Jɛn cu kɛ nɛŋ nɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Nɛmɛ cɔal di ni. Nɛmɛ ɛ liŋgir. Liŋgir. Ɛn ni mi ci bo̱th riɛr ni. Ca cam kɛ ni wun cua kulɛ cam. But recently ku iŋuak ti thi̱n te. Ca lɛ cam mɛ loŋ. Lo̱k ko cam jɛ rɛ. Ko ci na te ŋuak. But mi ci bo̱th ben. Ɛ ma dhɔ dee cam. Kä ji̱n mɔ. Nɛmɛ ɛ duŋ dhɔl mi la ni la la cam kɛ ni cɛ lɛ bi tuany. Easy, easy. Either way. Nɛn dɔw dɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɛmɛ, but nɛmɛ kɛn ɛ buɔ̱ny tɛ mi tɔ̱c. So mi cɛ buɔ̱ny, so la gɔaa, yɛ mɛn ni go̱o̱r mi cɛ buɔ̱ny ɛ mɛth. Nɛn nɛmɛ cɛ buɔ̱ny ɛ mɛth, la cam kɛ nɛ. Bi cu nyuɛ yot jɛn tam kä liɛm kä kecɛ la wee lɔcdu dhik. Ɛn thiec jɛ ma dun Nuɛri. Wow. Ɛn thiec jɛ nhök dun Nuɛri. Ɛn thiec jɛ ma dun Nuɛri. Ɛn thiec jɛ nhök dun Nuɛri. Ɛn thiec jɛ ma dun Nuɛri. Ɛn thiec jɛ nhök dun Nuɛri. Lɛ yɛn ŋuɛ. Shit! Cɛ kem ni yɛ ka. Look at this. Ka cua kɛ jawaŋ, eh? Jɛn dee lar yɛ. Yɛn dhɔl Lydia. Cua kɛ jawaŋ. Bɔlɔ kɛ loŋ, bɔlɔ kɛ loŋ. Ai. Wee di ma kɛ ji̱. Wee guama. Lam ni ya yure gua. Ci nɛ bɛ rɛ kaka mamada. Ma tam ti ni. Mamada ni nya yɛr. Nɛn cak bin. Jago to bin ne bi bul ma tam. Ci ma nɛn. Nɛ ma cɛŋ. La cɛŋ ŋun nhɔk kɛ ji̱ bɛl ji̱ kɛ di. Ma tum kɛ kur kɛ kur. Kä kɛn te mi ku kɛn kiir puɔ̱ny nath bä la kɛn cier kɛ wɛl diɛ wɛ. Nɛnɛ. Okay, min nɛ nyuɔth mi̱eth la cam kɛ kɛ. So mi cikɛ kulɛ kɛpɛ ni bi lɛl dɛ. Bikɛ duɔl gua̱a̱k kɛl. Mi cikɛ kulɛ. Bikɛ yuɔrɛ kɛn diaal. So bikɛ nyuɛk kɛ min ni di. 20 seconds. Lar jiɛth. Puɔ̱ny ni malä. Okay. Ti lät, ti lät, thilɛ riɛk. Ti lät. So ɛn ŋa̱th ɛ JB mi ca many tap dɔ kual ŋa̱th mi la lät ɛ diɛ. So yɔ ŋa̱th ɛ yɔ dee luth yɛ dhɔl diaal tɔ yɔ kook. Many tap, many tap. Cumɛ kä kɔcjɛ. A yɛ la kac nɛ bɛ wä buɔ. Ka ya jama ka. Ka kua min ɛ luk anɔ ka. Mɛn ca mɛn kula the best ka jɛn kuɛ advertise kua ka. Cɛ kudɛ. Mi cɛ kudɛ mɔ. Cɛ nyuur cɛ liɛy ni piny cɛ nɛn kä kok jiɛth. Okay. Ɛ kan mɛ ko nyuɛ ni mɛ ca nɛ mɛ ca riaŋ ma. Guys, not fair, it's not fair. Kä guici mi ci la thur ni da pɛn lɔcdu dhik. Luŋdɛ. Luŋ. Ɛ ji̱n di. Ɛ kɛn di kɛn bɛl diaal tɛ. Ala dhɔl diaal ca raan käm duɔ̱ɔ̱r kɛ ti la raan a gaaw ni ɛ lɔ kɛ ruec. Kɛn dhɔl rɔ. Okay. Amɛn ɛ jum kudɛ. Ɛ gem dun mɛnɛ, ɛ gem dun mɛnɛ. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 Japan. Cɛ yɛt. Ley, ley, ley. Cia lɛt. Manɛ mi ŋi̱i̱cɛ. Sunflower. Ɛ ka jɛ na ta̱a̱ kɛ jɛ. Ala gua̱a̱ cu kui̱cɛ ci cieŋ thi̱n. Ɛ jɛ la lot ni jɛ. Wa. Ala cieŋ mi run waŋ. Sunflower bɛ ret kui̱ mɛ. Yɛ mi ca cieŋ dɛr. Sunflower bɛ cieŋ dɛr. Wa. Mi ca thiaŋ bɛ wi̱cdɛ bɛ ret kä thiaŋ. Alo tɛ bɛ rit yɔn nɔmɔnɛ. Look at her. Wi̱cdɛ kɛ li̱w mi ni gui̱cɛ tɛ. Wi̱cdɛ kɛ li̱w mi ni gui̱cɛ tɛ. Jɛn gui̱cɛ tɛ. Jɛ kɛ lo̱c kui̱ mɛ kɛn diaal. So yɛ mi wä cieŋ cuɔ̱ŋ dɛr. Bɛ wi̱cdɛ bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ, bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ dɛr. Bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ dɛr. Yɛn kua cɔl sunflower. Flower. Kɛ la go̱o̱r ni gua̱a̱th. Kä cual dee kɛ thokdan. Kɛ thok Nuɛri. Ɛ thilɛ dee ɛ ja̱ thi̱n kua̱cä. Kä thilɛ dee ɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ kua̱c cuɛ diɛn kua̱c thiec jɛ. Gat mi ka cap dhɔl ka. Nɛmɛ cap dhɔl thil nɛ ɣɔ̱kiɛn di cap. So ɛ te ŋu lut ɔ ma cäŋ ba do̱r ba yiɛn. Mini ɛ plan. Okay, nɛmɛ. Ɣöö mi guic ɛ dɔ̱ŋ bɛ tëë kuän mi ca rial kä mi bi wä jek. La lo duŋ baŋ. Lo duŋ baŋ. So kä mi kä thil kuän ci jek lo ni ci fail. Ɛ ci bi believe that much alone. Okay, but ɛ probability. Ya. Kä ciaŋ ni wälɛ kɛn a ruk ci nɛn tha̱a̱ŋ. Mi dhɔl guɔ̱n nɛ mɛn lial ji̱ kɛ teth mi ca duŋ ŋa̱t kɛn ca ruk kɛl nɛnɛ. A jɛn nɔ mi ci raan ben kä ŋɔɔc ɛ dɔ̱ŋ ruɔpɛ. Di tɛth mi ci lɛl on the way. Ban ti tin kɛ baŋ kɛ ɣöö di ɛ bä kuɛn bä jek cäŋ. La din a la köp a la kuɛn dak a la wac. La bi mo ŋa̱t. Okay, good, thank you. Nɛmɛ jɛ loc a cieŋ. Ci nɛ thok bul dee. Tɛ wee nɛ cieŋ nɛ cɛ nɛ lɔny ci nɛ mi̱th kɛ bɛl. Thok ci nɛ cu puak. A tɛ ram nɛ ni piu kɛ ba kɛ ma ba kɛ ma. Pil luam dee dee. Ya a kɛn dee la math kɛn dee wec la thilɛ wee i̱ go̱r kɛ ŋa̱t ti dee kɛn natural water leny kɛn piu kɔn. Piu ma thuk mɛn piu island. Leny kɛn kɛ nɛ ala mineral yɛ jɛ kɛ thi̱n. Di ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä piu island. Wa. Mi gɔaa lɔŋ mɛn tɔm ca nyɛ tɛ mɛ cä kɛ cam ɛ tɛ. Mi gɔaa lɔŋ ni ram ma kɛn mi cam ni. Mi cä jek ɛ tɛ cɛ bi jek yɔ. Alo tëkɛ vitamin ɛ? Kɛ vitamin mi gɔaa. Ala mi jek kɛ naturally jɛ la gɔaa ni ciaŋ. Ni mi jek naturally leny artificial thing. La mi di̱i̱t jek. Ɛ wi̱i̱n kɛl, wi̱i̱n kɛl. Nhuaŋ ni rɔ̱dan kam ni kɔn.